Loron di'ak maluk sira hotu, ne'ebé mak asiste kanál Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Iha edisaun ida ohin ita halo viajen ida hodi deskobre sítiu importante balu. Husi ita-nia viajen ne'e, ita bele haree hetan pintura, dezeñu husi tinan rihun ba rihun liubá. Ne'ebé marka hela sinál istória sivilizasaun umana ninian husi fatin ida ba fatin ida. Oras ne'e daudaun ita iha fatin ne'e naran Hautu, iha aldeia Asumata, iha suku Manumera, postu administrativu Turiscai, munisípiu Manufahi. Pintura sira-ne'e sira la'ós pahat ka, maibé sira hakerek uza sira-nia liman, sira dezeña hela buat dezeñu balu ne'ebé iha sentidu ho sira-nia moris iha tempu pasadu ninian. Ya. Ne'ebé marka hela sinál istória sivilizasaun umana ninian husi fatin ida ba fatin ida. Husi evidénsia ne'ebé mak ita hetan katak ema antigu sira husik hela sira-nia pintura iha fatuk lolon. I além de deskobre relíkia primeira grau ka primeira klase ne'ebé mak ita hetan, iha Hautu rasik iha sai loos fatin poténsia ba turizmu. Iha ne'e ita bele haree fatuk sira ne'ebé mak hanesan vidru, ne'ebé mak baibain ema siénsia minerál sira estuda. Ema siénsia jeolojista sira estuda. No mós fatin iha ne'e bele iha mós, ita bele haree mós animál oioin, hanesan manu, ema dehan katak, ho lian lokál katak manu bititi, manu ne'ebé maka semo husi tasi, sira-nia horik-fatin iha ne'e, iha fatuk kuak sira. Ida-ne'e rai ne'e naran Fatu. Fatu. Pintura sira-ne'e desde ha'u ki'ik. Ita la hatene katak ita-nia aman sira, ita-nia beiala sira maka hakerek an, ita la hatene, mas durante ha'u-nia moris ne'e, desde ha'u eskola SD sai to'o be, ya, sebaran luan ne'e pernah liu be husi ne'e, letra ne'e hanesan ne'e manis tong. Manis tong. Esa husu fali ba ha'u-nia aman sira katak letra ida be Fatu ne'e hanesan ne'e ka dehan ne'e buat ne'e desde uluk Fatu ne'e hanesan ne'e, loos ne'e hakerek. Tanba hakerek ne'e sai ita Timor kali uluk ita eskola portugés kala. Ita la'ós eskola be inga be Xina. Xina ne'e hanesan ema ida matros ne'e hela Xina ne'e bele hatene buat ne'e. Mas lae, ita lae. Buat ne'e ema koto sira dehan buat ne'e hakerek letra ne'e hanesan Xina nian. Desde uluk kedas. Oke. Uza hanesan hodi hakiak animál, hanesan luhan daudaun ne'e, halo luhan dala dun boot. Bá haree leet ne'ebá ne'e, tau ona animál bá, hakiak bibi, hakiak karau maka barak. Kona-ba pintura ne'e, ema ruma mai ne'e ka seidauk? Mai. Seidauk. Foin, ita foin lori ha'u, ita foin, mai mak foin. Primeira vez mak ita mai. La hatene katak uluk ne'e portugés ne'e tempu balu, balu mai mas ha'u la hatene. Austrália sira mak pernah mai beibeik iha ne'e mas Austrália sira uluk portugés ne'e sira mai. Sira mai. Mas la lori ho ami ida, sira mesak. Sira mesak. Daudaun ne'e timoroan ita foin lori ha'u mai. Ha'u sei atuál kan mak ne'e. Ami ne'e be uluk. Sei be, joven hela ne'e, treinu hela sei be. 75 ne'e funu ne'e. Loos. Bapa sira taka dalan miti bá tun tiha rai na'in sira. Loos, loos. Ami katuas sira-ne'e, kawasan ne'e, ami joga tuan sira-ne'e. Ne'e hola ne'e soko. Ida-ne'e dala ruma nurak mak dala ruma manas. Ida ba tuan liu ne'ebá ne'e. Ne'e manas. Han, han, han. Natar. Natar. Ami katuas sira-ne'e kawasan ne'e manas ba ta. Ida be ema hola lori mesak, fuan ema hola. Ema hola ba be. Ema hodi be. Me'ar ka, isin moras ka. Ha'u biasa. Ha'u biasa, ha'u moras ona, ha'u hola, ha'u hariis. Ha'u pernah. Primeiru entrada ne'e mak. Ne'e tama la di'ak. To'o agora ema lehe ema. Lehe ema de'it tan. Ne'e naruk loos, oh? Ne'e naruk, tun ba. Ne'e hanesan ohin be, dehan be, ho be. Alat sira-ne'e, ne'e bele tan. Ita fila mai, sai mai la di'ak. Loos. Enkuantu fatin ne'e oras ne'e komunidade lokál sei uza hela hodi hakiak sira-nia animál, hanesan karau, hakiak bibi, i ha'u tuur rasik fatin ne'ebé maka estratéjiku tanba iha fatuk kuak oioin ne'ebé maka ita bele bá, iha mós fatuk kuak balu ne'ebé ita labele bá, labele asesu, inklui sira rai-na'in mós, ema to'os-na'in sira ne'e mós, sira só haree de'it i seidauk tama bá. Husi fatin sira-ne'e ita bele dehan katak dala ruma poténsia turizmu ne'ebé helik hela husi ita-nia matan ita la haree. Espera katak husi deskobrimentu sira-ne'e, ita-nia autoridade sira bele toma hela nota, bele mós fó protesaun ba relíkia primeira klase ne'e, inklui mós bele proteje, sai hanesan fatin turizmu, atu bele hetan vizitante sira, tantu iha rai-laran, no mós rai-liur, no mós karik peskizadór sira, karik espesialista sira, ne'ebé mak iha espesialidade kona-ba istória ninian, antropólogu sira, sira bele mai iha fatin ne'e, hodi foti dokumentasaun ka halo peskiza kle'an liután. Iha fatin ne'e ita bele haree katak husi dook ita haree fatuk ne'e tomak, maibé kuandu mai ita to'o iha ne'e, ita haree fatin ne'e fahe ba oioin kedas. Iha fatin balu ke ita bele bá, fatin balu ita labele bá. Ita bainhira tama iha ne'e ita haree katak, oh, fatuk iha mudansa tuir komportamentu be kompozisaun rai ninian, ne'ebé mak hetan influénsia mós husi dala ruma kestaun tektóniku, entaun halo fatuk sira-ne'e mós iha mudansa. I iha sorin balu ba, iha erozaun, rai halai maka'as. Ne'ebé efeitu mós ba fatin iha ne'e bele balu hetan estragus. Maibé ita bele dehan katak fatin iha ne'e sei 100% puru no orijen hela, la iha sá ka estragus ne'ebé maka ita bele dehan torna de'it. Enkuantu kona-ba relíkia ne'e rasik, bele kategoria hanesan relíkia primeira klase ne'ebé mak ita deskobre mós iha Timor-Leste, ita baibain hatene katak iha Iri-Kere-Kere. No mós iha nasaun seluk, liuliu iha Xina ne'ebá, sira mós dala ruma prezerva sira-nia fatin ne'e hanesan fatin importante ida ba eskola, ba iha estudante sira atu bele mai vizita hodi aprende kona-ba sivilizasaun umana iha tempu pasadu. Hanoin katak ho viajen ba loron ohin fó informasaun ne'ebé mak kompletu ba ita, karik la kompletu, iha tempu tuirmai ita sei mai deskobre tan. I ita hein katak parte autoridade relevante, liuliu hanesan munisípiu no governu sentrál, bele hafoin de haree ne'e, karik sei bele toma nota atu fó mós prioridade atu hetan protesaun iha tempu sira tuirmai. Dala ida tan, obrigadu ba ita-boot sira, keta haluha nafatin akompaña kanál Timor Post.